nomqineka ngamuthi akazi ukuthi kufanele yenze njani ngoba amagosa indlela akhona ngayo angaphezulu kwenza ayafisa ukungena kodwa nje ngokuthatha igxathu lomnyango ukuthi usondele kule ngoma kazwelonke shena uNkulunkulu akubusise okwenzile ungaphezulu ukucabanga kwethu baningi abantu shena basizakalayo ngale ngoma ningacabangi ukuthi into mhlambe yokuthi lokho okuncane okukhona kodwa kuyalekelela ngoba kwenza abantu baqhubeke baphile le ndawo indawo enenhlonipho. Siyabonga. Ukugada amagama asafutayo awelekelela seba ukusungisa ama-ambassadors ukuba naye sikamagama ambassador uzami ungoswaziwayo ukuthi kodwa uyakhulu ngaze nomzoshaya ukuthi obemunye kodwa nje uzoshaye ukuthi uzobona ukuthi usiyakuba futhi ithinta amakhosi ingakho ngisukume nesaka ngicela ukubingelela kakhulu zonke izintatheli esinazo la ngaphakathi abasebenzi bomnyango umkhaya wami lapha inkosi yamamboma ekhona ngasayidini lamagoso ama-ambassadors akhona ubaba uGadla ngayikhona ama-influencers akhona ngibingelele kumcineka ngibingelele bahlonishwa bese ngibingelela kakhulu kuSowanisa Sondiga siyathokoza kakhulu namhlanje ungathi iphupho akekho futhi owayazi ukuthi ingoma engahamba izifike la ikhona namhlanje sifuna ukukushayela ihlombeke emcineke ukuthi iphupho waqhamuka nalo namhlanje kubekazi ukuthi iphupho bese ngibonana kanti nawo waqhamuke nephupho esiyaye singathandi kodwa umuntu wawuphupha sithi kwafika umbono okumele ukwazi-ke emcineka kuhlezi sikusho ukuthi iphutho yolenza liyokuthi ngelinye ilanga ngitshela ukuthi ingoma yakho lokho siyonileke ingoma inabanikazi bayo okuyisisekelo sayo ngempela amagoso aphethwe amakhosi namhlanje siyajabula ukuthi Sowanisa uthe emnyangweni wakho awusondele ngihlezi ngikugcizelela ukuthi siyayifisa le nhlanhla esiyibona namhlanje kuyona yonke iminyango ukuthi sibe nongqongqoshe abazothi uma bebona abantu behleli phansi kwesihlahla besondele beyobuza ukuthi nikhuluma ngani la yini esingalekelela ngayo la kungabi sibe nongqongqoshe abazohlala emahhovisi belindele ama-proposal. Lokho kwenziwe-ke ushene namhlanje kusinikeza ithemba lokuthi ngempela sesiyabona phambili kuyakhanya ngoba amakhosi uma ungabheka ey'ndaweni ezahlukahlukene ayaba ey'ngomeni nangoDisemba. Ngikhumbula nje nangakithi inkosi yangakithi khona inkosi elalgida lapha kwathiwa ithi inkosi Phinda ngoba amakhosi ayayithanda ingoma nanezinto nje ezenzayo noma ngabe kuthiwa kuseyona ingoma ngangisho sisebenza imicimbi esiyenzayo lapho ugcwalisa namcela yakho ngangitshela ngithi kunephutha esiyenzayo